Helo, noswaith dda i chi. Croeso i sesiwn Daearyddiaeth o Cyrsau Carlawn Cymru. Na i drosglwyddo chi nawr at Mr Aled Owen. Diolch yn fawr, noswaith dda pawb. Heno dwi am cyfeirio at un rhan o uned 3, sef carbon. Swn licio dechrau chi feddwl am beth yn union yw carbon. A falle chi feddwl am falle rhai o'r prif cysyniadau a cofio hein wrth ni symud ymlaen drwy gweddill y cyflwyniad ar uned yma. Mae carbon yn holl bresennol ac yn hanfodol i bob creadur byw. Allwch chi alw fo rili yn gongylfaen ac yn sylfaen i bywyd y ddaear ac am un prif rheswm ei fod yn gallu bondio, yn cael ei cysylltu gyda nifer o elfennau eraill. So felly mae carbon yn allweddol iawn i'n bywydau ni ac i'r blaned. Dyma jyst cwpl enghreifftiau i chi o strwythur atomau carbon. Dyn ni'n ymylu fewn i cemeg yn fan hyn, ond jyst chi gael y syniad o diamondau a graffite yn fanna i weld sut mae carbon yn gallu cysylltu'n wahanol gyda'i gilydd. Wrth feddwl am carbon, mae'n bwysig i ni feddwl am cylchred. A pan o'n i sôn am cylchred, wrth gwrs, dyn ni'n mynd i sôn am llifoedd, mewnbynnau, allbynnau a storfeydd. A fydd y darnau nesaf fyddai'n manylu ar hein mewn mwy o ddyfnder. Os edrychwn ni ar raddfa fyd-eang, gallwn ni weld o'r diagram yma lle mae carbon y byd yn bennaf yn cael ei storio. Mae yna rhifau ar y diagram yn nodi cyfrannedd y storfeydd. A mae werth nodi felly, mae yn y creigiau gwaddod a hefyd yn y cemforoedd dyn ni'n gweld rhan helaeth o'n carbon ni wedi storio. Gellir ystyried bod carbon yn gallu trosglwyddo yn gyntaf yn gyflym. Os edrychwn ni ar y diagram, welwn ni prosesau, gobeithio fydd rhai hein falle'n gyfarwydd i chi o ffotosynthesis, resbiradaeth a dadelfennu. Mae ffotosynthesis yn broses allweddol, lle mae carbon dioxide yn cael ei glymu i fewn gan planhigion gwyrdd gan ryddhau ocsigen. Y ffotosynthesis yn broses bwysig iawn pan fyddwn ni'n trafod yr effaith tŷ gwydr, newid hinsawdd yn hwyrach ymlaen yn y cyflwyniad. Proses arall, cyflym wrth gwrs, yw resbiradaeth. Yn fan hyn, fydd carbon dioxide yn cael ei rhyddhau wrth i ni dorri lawr elfennau o fewn ein cyrff ac o fewn planhigion. So edrychwn ni nôl ar y diagram, welwn ni resbiradaeth gan planhigion a hefyd gan dadelfenwyr. Mae dadelfenwyr yn chwarae rôl pwysig iawn gan rhyddhau carbon dioxide nôl mewn i'r atmosffer wrth iddyn nhw fwydo ar mater organig sydd wedi marw. So felly, i ddechrau, mae werth ystyried carbon fel symudiadau cyflym. Wrth i ni wedyn ystyried y cefnforoedd, mae'n werth ystyried y pwmp
carbon. Fe welwn ni yn fan hyn, fe all carbon dioxide troledu i mewn i'r cefnforoedd. Yn ogystal, fe all carbon dioxide cael ei trapio hefyd gan phytoplankton trwy photosynthesis ac yna ei trosglwyddo ar hyd y gadwyn fwyd yn ein cefnforoedd ni. Wrth i ni ystyried newid hinsawdd ar lefelau cynyddol o carbon dioxide atmosfferig, mae trolediad carbon dioxide i mewn i'r atmosffer yn chwarae rôl pwysig mewn asideiddio'r cefnforoedd, gyda effeithiau negyddol iawn a difrifol ar hyn o bryd i cwrel, enghraifft. Gellir wedyn meddwl am y cylchred carbon hefyd yn yr hir dymor. Lle edrychwn ni fan hyn prosesau fel hyn dreulio, lle mae carbon hefyd yn cael ei gloi o fewn creigiau, prosesau sydd yn mynd i gymryd miliynau o flynyddoedd. So edrychwn ni enghraifft ar sut mae glo yn cael ei ffurfio. Mae glo yn dechrau ffwrdd fel mater organig sydd ddim wedi dadalfennu mewn mannau glyb sydd drost wedyn miliynau o flynyddoedd yn mynd i cael ei cywasgu a'i storio fel syddfan o dan arwyneb y ddaear. So mae rhai o'r prosesau hyn yn degau o filiynau o flynyddoedd. Mae'n werth wedyn edrych ar sut mae carbon yn cael ei storio o fewn ecosystemau gwahanol. Enghraifft, ar y chwith yn fan hyn, fe welwch chi enghraifft o storfa carbon o fewn y goedwig law trofannol. Ar y dde, fe welwch chi y storfa carbon mewn glaswelltir tymherus. Mae'n glir o'r diagram bod yna wahaniaeth sylweddol iawn rhwng y storfeydd carbon yn y goedwig glaw a'r glaswelltir tymherus. Y prif ffactor sydd yn rheoli hyn yw hinsawdd. Os edrychwn ni ar hinsawdd coedwigoedd glaw trofannol, dyn ni'n gweld bod yna cyfnodau sychach, dodiad uchel, cyson, tymheredd cyfartalog, uchel, cyson, sydd wedyn yn arwain at twf llystyfiant trwchus iawn yn y goedwig glaw. Os gofiwch yn ôl, golyga hyn felly, symudiad sylweddol o carbon dioxide atmosfferig i fewn i'n planhigion ni yn y goedwig glaw, gan arwain at y storfa sylweddol mwy welwn ni ar y chwith. Os edrychwn ni wedyn ar y biome glaswelltir tymherus, be welwn ni wrth gwrs yw amrediad sylweddol o'r rhan tymheredd a lefelau glawiad sylweddol is gyda'i cyfnodau sychach yn ystod y flwyddyn hefyd. Mae hwn yn un enghraifft o'r Unol Daleithiau. So be welwn ni wedyn, os edrychwn ni hefyd ar y storfeydd pridd a dail sydd wedi marw, fe welwn ni wrth gwrs fel nodwyd cynt, ar y chwith fe welwch chi'r coedwig glaw trofannol ac ar y dde y glaswelltir tymherus. Biomas yn sylweddol uwch yn y goedwig glaw yn adlewyrchu'r hinsawdd ffafriol iawn ar gyfer tyfiant. Ond hefyd,
fe welwch chi storfeydd cymharol fychan yn y ddwy ecosystem. Mae'r amodau llaeth a cynnes yn hybu dadael fenwyr, y goedwig glaw, tra bod y lefelau uchel o lawiad hefyd yn hybu trwyth olchi, sef colledion mater organig o'r pridd. Hinsawdd yw y prif ffactor felly sydd yn arwain at gwahaniaethau o fewn storfeydd a llifau carbon yn yn ecosystemau ni. Fe all bobl cael dylanwadau sylweddol ar maint y storfeydd carbon yn ein biomau ni. So drwchwn ni ar y diagram yma. Fe welwn ni ar y chwith coedwig glaw drofannol naturiol ac yna yr un ardal ar ôl 10 mlynedd o ddat coedwigon. A be dyn ni'n sylwi wrth gwrs ydy bod yna llawer iawn llai o storfa carbon o fewn y mater organig, gan wrth gwrs mae'r coed wedi cael ei clirio oddi yno. Felly mae yna llawer iawn llai o mewnbwn carbon o'r atmosffer i fewn i'n planhigion gwyrdd ni. O ganlyniad wedyn, wrth gwrs, fydd yna lai wedyn o mater organig yn bwydo y pridd i ffurfio'r sylfannau hir dymor yn y pridd a'r creigiau o dan. So fel ni felly bod bobl trwy dat coedwigon gallu cael dylanwad sylweddol ar y storfeydd carbon o fewn ecosystem. Os edrychwn ni ar y gwahanol mathau o coed, fe welwn ni hefyd bod nhw hefyd yn dylanwadu ar ac yn cadw'r tymheredd i lawr trwy anweddiad sydd yn gallu cadw'r tymheredd i lawr. Un defnydd o coedwigoedd glaw yw twf palmwydd olew. Mae palmwydd olew yn adnodd werthfawr iawn ac yn un ddefnyddio'n eang iawn o fewn ein ffordd ni o fyw. Y mater pwysig yn fan hyn ydy bod coedwigoedd glaw trofannol sydd yn signo mewn lefelau uchel o carbon dioxide yn cael ei cymryd lle gan y planhigion lot llai. So felly mae hwnna'n un defnydd lle mae amaethyddiaeth yn chwarae rôl penodol. Gellid meddwl wedyn am coedwigaeth fel ffordd penodol o adfer y sefyllfa o datcoedwigo. Welwn ni fan hyn, petawn ni yn plannu coed. Mae hwn yn, wrth gwrs, yn nodyn uchelgeisiol, iawn maint yr unol daleithau. Fyswn ni'n gallu lleihau lefelau carbon dioxide o tua 25%. So felly, mae yna dulliau eraill yn hytrach na bod defnydd tir bobl yn negyddol ar y storfa carbon, bod yna ffyrdd eraill o adnewyddu'r sefyllfa. Un enghraifft arbennig o Affrica is-Sahara ydy y wal fawr las, lle mae yna ymgais weddol llwyddiannus wedi bod yn mynd ymlaen bellach i ail blannu coed hyd a lled Affrica. Mae coed yn sylfannau pwysig o carbon dioxide. Mi na nhw hefyd cadw lefelau dŵr daear yn uwch, sydd yn caniatáu i planhigion eraill gael eu plannu yn yr un ardal.
Mae yna hefyd elfen gymdeithasol yn fan hyn. Mae gerddi yn gallu cael eu plannu rhwng y coed sy'n galluogi i teuluoedd tyfu cnydau, cael incwm, a falle fforddio gyrru plant i ysgol gyda'r canlyniadau positif cymdeithasol. So mae bobl felly yn gallu gweithio y ddwy ffordd yn fan hyn i newid y storfeydd. Tai yn negyddol neu yn fwy positif. So ni'n hoff wan o troi i edrych ar storfeydd carbon mewn mawndiroedd. Efallai bod hi'n werth meddwl yn gyntaf beth yn union yw mawn. Os edrychwn ni ar y ffotograff yn fan hyn, fe welwn ni mawn yn cael ei tyllu. Caiff ei sychu ac yna ei ddefnyddio fel tanwydd. Os edrychwn ni ar dosbarthiad mawndiroedd, fe welwn ni canran sylweddol yng Nghymru. Felly, beth yn union ydy mawn? Yn syml, mawn ydy mater organig sydd heb cael y cyfre i ddadalfennu. Ystyr ddadalfennu ydy pan mae organebau, microbaidd a ffwngaidd yn torri lawr mater organig ac yn ei ailgylchu. Wrth gwrs, pan mae hyn yn digwydd, mae carbon dioxide yn cael ei rhyddhau i'r atmosffer. Ond, mewn mannau glud fel arfer, mae ocsigen yn bryn. Dyn ni'n galw hain yn amodau anaerobic. So be dyn ni'n weld ydy na all y dadalfennu yma digwydd yn llwyr. Felly, fe wnaeth y mater organig sydd wedi sythio ar goeden er enghraifft neu planhigion aros o fewn y pridd. Yn ogystal, mae amodau gwlyb a rhai mathau o llystyfiant yn cynyddu asidrwydd y pridd. Mae hwn hefyd yn lleihau gwaith y pryfed genwair i gymysgu y mater organig i mewn i'r pridd. So be welwn ni yn casglu ar top y pridd ydy y mater organig sydd heb wedi cael y cyfle i'w ddadalfennu ac yna i gymysgu i fewn i'r pridd. Gellir meddwl am tair math o ardaloedd o fawn. A mae hein yn amrywio o rhannu maint a'i graddfa. Ar y chwith fan hyn, fe welwch chi ddau term sydd wedi cael eu cyfuno. Sef, dyn ni'n trafod yn fan hyn amodau hydrotopography. Mae hydro'n ymwneud â dŵr a mae topography'n ymwneud â'r siap y tir. So yn gyntaf, be welwch chi'n fan hyn ydy ffen. Mae hein yn ffurfio lle mae dŵr daear yn bwydo i mewn. Da ni ddim yn tueddu i sôn falle am ardaloedd o lawiad uchel iawn. So mae'r dŵr yn fan hyn yn dod o'r gwaelod os liciwch chi. Dyn nhw ddim o'r asidedd a mae'r lefelau maeth
yn uwch falle na'r ddau nesaf dwi am drafod. So dyn ni'n meddwl yn fan hyn am ardaloedd yn dwyrain Lloegr er enghraifft. Ail math, falle fwy cyffredin, fysa'r gorfawndiroedd, lle dyn ni'n sôn am ardaloedd eang, sylweddol, o lawiad uchel, a hefyd lefelau chydig is o anweddiad. Mae'r dŵr yn agos i'r arwyneb. Dyma be welon ni'n sylweddol yn Iwerddon ac yng Nghymru, lle mae yna ardaloedd eang gwastad o mawn yn casglu, a'r hinsawdd yn bennaf sydd yn rheoli. Y trydydd math fysa y cyf o'r gorsydd, neu'n Saesneg maen nhw'n deud y raised bog. A be welwch chi'n fan hyn ydy pantiau o ddŵr. Mae rhai hein yn olion ers yr oes iâ diwethaf. Pan ymdoddodd y rhew, wnaeth y dŵr casglu mewn pantiau a creu amodau glyb. Yn raddol, mae'n anwlenwi gyda planhigion. Planhigion sydd yn tueddu fod yn asidedd yn ei natur, ac unwaith gewn ni'r dŵr a'r asidedd, mae'n anodd i ddadalfenwyr gweithio. A dros amser, mi wneith yr mater organig a'r pridd croni fel dwm. So felly, mae'n bwysig falle meddwl am mawn fel tri prif math. Ond yn nhermau newid hinsawdd, fe all yr ardaloedd yma edrych yn ddibwys, maen nhw yn allweddol yn y frwydr yn erbyn newid hinsawdd. Ac felly, mae'n werth ystyried bod mawndiroedd yn cael ei adfer. Os edrychwn ni yn fan hyn yng Nghymru, mae yna dipyn o waith yn cael ei gwneud yn Eryri. Y peth efo mawn, os geith mawn ei sychu, fydd yr amodau anaerobig yn newid. Pan fydd yr amodau anaerobig yn rhoi yn aerobig, fydd ocsigen yn gallu treiddio i mewn i'r mawn, ac yna fydd y dadalfenwyr yn gallu gwneud ei gwaith. Unwaith fydd y dadalfenwyr yn gwneud ei gwaith, fydd carbon dioxide yn cael ei rhyddhau i fewn i'r atmosffer. Felly, mae cadw mawndiroedd yn lyb yn un o'r prif syniadau trwy adfer a gwarchod y mawndiroedd, gan ei fod nhw'n syddfannau pwysig lle mae carbon yn cael ei storio. Unwaith gan oesoch chi, bydd dadalfenwyr yn gwneud ei gwaith a fydd lefelau atmosfferig carbon dioxide yn gallu cynyddu. Yn ogystal, fe all y mawndiroedd hefyd cael ei herydu. As welwch chi fan hyn, unwaith mae erydiad yn digwydd wrth gwrs, fe geith y mater organig yna ei olchi i ffwrdd ac yn cael ei golli o'r system. So os ydrychwch chi'n fan hyn yn Eryri, mae yna waith yn mynd yn ei flaen i'w ail proffilio nhw yn llethrau fwy bras, gan gobeithio i droen nhw nôl i fel oedden nhw cynt, fel syddfan pwysig o carbon. Yn Indonesia, ar raddfa llawer mwy, ar rhaid pwysleisio, cofiwch mae'r gair raddfa yn cysyniad arbenigol, pethau chi'n gorfod ysgrifennu traethawd ar hyn. Mae yna waith sylweddol wedi cael ei wneud
yr adfer y mewndiroedd. Mae llawer ohonyn nhw wedi cael eu treinio. So be welwch chi'n fan hyn yw ffosydd. So unwaith mae'r ffos yn cael ei osod i fewn yn y tir, bydd dŵr yn cael ei cludo oddi yno, bydd y mawn yn dechrau sychu, ac yna bydd y dadlfenwyr i mewn i gwneud ei gwaith. Bydd hi'n bosib wedyn llosgi unrhyw blanhigion a troi yr ardal i fewn i tir amaethyddol. Felly, un o'r syniadau yn Indonesia ydy i cau y ffosydd i ffwrdd. So be welwch chi yn y ffotograff yma ydy yn syml pren yn cael ei roi i fewn i'r ffos ac yn cau y ffos i ffwrdd. O ganlyniad i hyn wedyn, bydd dŵr yn casglu yn ôl. Mae hyn yn gallu bod ychydig yn ddadleuol, oherwydd mae rhaid cael y boblogaeth brodorol i gytuno i hyn. Yn aml iawn, mae'r ffosydd yn cael ei defnyddio fel modd o cludiant. Ond mae o yn enghraifft o dechneg cynaladwy syml sydd yn gweithio. So felly, i adfer y mewndiroedd, un o'r pethau mwyaf syml ydy cadw dŵr yn y system. Wrth symud ymlaen felly, mae'n bwysig yn yr uned yma i cysylltu y ddwy elfen. Mae hanner cyntaf yr uned yn sôn am y gylchred dŵr. Ac felly, mae o'n bwysig wedyn yn ei allu cysylltu y cylchred dŵr gyda y cylch carbon. Wel, be yn union mae hyn yn ei feddwl? Wel, yn syml, mae lefelau atmosfferig carbon dioxide ar gynnydd yn sylweddol. Mae data o arsyllfa manwl law yn Hawaii yn arddangos hyn ar y graff, a mae hyn yn bryder sylweddol. Bellach, dyn ni wedi cyrraedd y lefel atmosfferig uchaf mewn 800,000 o flynyddoedd. Ac wrth gwrs, y prif pryder ydy ein bod yn ymyrryd yn yr effaith tŷ gwydyr. Mae cynnydd yn nwyon tŷ gwydyr fel carbon dioxide yn golygu bod mwy o'r ymbylydraeth tonfedd hir sy'n cael ei rheiddiadu gan y ddaear yn cael ei amsugno yn y troposffer ac yna ei ail rheiddiadu nôl at y ddaear. So be welwn ni wedyn yw cynnydd yn hymheredd y byd. Tan yn ddiweddar, mi oedd yna term cyfarwydd iawn yn cael ei ddefnyddio i ddisgrifio hyn, sef cynhesu byd eang, global warming. Ac os edrychwn ni ar y graff, mae llawer iawn o tystiolaeth bellach dros y 30 mlynedd diwethaf yn nodi cynnydd sylweddol yn carbon dioxide a tymheredd y byd. Be'n union mae hyn yn ei feddwl i'r gylchred ddŵr? Un o'r syniadau pwysig wrth gwrs ydy os bydd yna cynnydd mewn tymheredd, bydd yna cynnydd mewn anweddiad. Cofiwch, anweddiad yw'r broses sydd yn mynd i arwain at cyddwysiad sy'n mynd i ffurfio'n cymylau ni ac yna dodiad. Enghraifft, mae yna tystiolaeth bellach bod corwyntoedd yn cryfhau. So os gewn ni fwy o anweddiad, fe gewn ni fwy o ddŵr yn cael ei storio yn yr atmosffer, gyda felly cynnydd mewn lefelau glawiad. Mae yna dipyn o ansicrwydd
So drwchwch chi ar y graff yn un o'r Sahel. Fe welwch chi cyfnodau'n mynd yn ôl i'r 70au o sychder sylweddol, gyda patrwm fwy amrywiol yn ystod yr 20 mlynedd diwethaf. Mae'r swyddfa metrolegol bellach yn casglu data ar lefelau glawiad ac yn ceisio dod i ryw ganfyddiadau i weld a oes na lefelau, os na amrywiaeth yn lefelau y glawiad. Os edrychwch chi ar y lefelau glawiad, fysa'n bosib dadlau o'r graff yma, efallai nad oes gwahaniaeth yn y cyfanswm ar hyn o bryd blynyddol, efallai beth ni'n weld ydy fwy o glawiad eithafol yn digwydd. Eithafol yw cyfnodau o lawiad trymach. So be mae'r swyddfa dywydd yn gweld yn ddiweddar yn ei ymchwil nhw ydy digwyddiadau unwaith bob 100 diwrnod yn tuedd digwydd unwaith bob 70 diwrnod dros y degawd diwethaf. Fel mae'r graff yma yn ceisio dangos. Felly, un o'r elfennau, falle fydd na gynnydd mewn ar ddwysedd intensity glawiad. So pan mae'n bwrw, bydd hi'n bwrw'n drymach. Meddyliwch wedyn am y gylchled ddŵr, wrth gwrs, mwy o lawiad fwy dwys. Fyswn ni'n disgwyl gweld mwy o ddŵr ffo, llu trostir, cynnydd sydyn mewn arllwysiad afonydd, gyda fallai oblygiadau difrifol o lifogydd i bywydau pobl a ffordd o fyw. So felly, be maen nhw'n rhagweld, os edrychwn ni ymlaen ydy, bod y gaeafau yn mynd i fod yn lwpach, o ddeiti falle 30%. Yn ogystal, be falle gewn ni weld felly ydy fwy o ddigwyddiadau fel hyn yn y gaeaf. Ac yna, os edrychwn ni ar yr haf, fwy o tôn mwresi, heat waves. So felly, be falle dyn ni'n disgwyl gweld ydy mwy o lawyd yn y gaeaf, mwy o tôn mwresi yn yr haf, a fel sydd fan hyn yn 2018. So edrychwn ni ar ymchwil y swyddfa metrolegol. Maen nhw'n honni fydd na llawer iawn fwy o siawns o diwrnodau dros 30 gradd. Mae hyn yn gallu bod yn ddifrifol iawn i iechyd bobl, yn enwedig yr henoed. Yn 2003, mi oedd na tôn mwres sylweddol dros Ewrop, nath lladd 35,000 o bobl. So felly, mae'r tôn mwresi yma a oblygiadau i iechyd bobl yn ogystal â cyflenwad dŵr, tannau ac amaethyddiaeth. Un o'r elfennau pwysig sy'n cysylltu y cyfan ydy'r syniad o adborth. Yn Saesneg, maen nhw'n deud feedback. Pan dyn ni'n trafod adborth, mae'n bwysig feddwl am 2 prif fath. Adborth negyddol, adborth cadarnhaol neu positif. Mae angen gofal yn fan hyn. Peidiwch falle yn meddwl am adborth cadarnhaol positif fel pob tro yn hermau pethau da. Ceisiwch meddwl felly pan mae adborth yn digwydd bod y newid gwreiddiol yn cael ei lleihau. Felly, os da ni'n meddwl am newid hinsawdd ar cynnydd mewn tymheredd, pan welwn ni adborth negyddol, mi fydd yr cynnydd yna yn cael ei lleihau. Ar y llaw arall, mae'r adborth cadarnhaol
yn golygu bod y cynnydd gwreiddiol yn parhau ac o bosib yn cyflymu. Wel, be'n union yw rhain? Er enghraifft, os edrychwn ni ar yr Arctig, dydwn ni, mae yna gynnydd sylweddol wedi bod yn hymheredd yr Arctig i gymharu â'r raddfa fyd-eang. Dyn ni'n sôn am 2,5 gradd. Be mae'n debyg sy'n digwydd ydy bod iâ gwyn yn toddi. Pan mae'r iâ yna yn cael ei toddi, bydd y dŵr yr endir fan hyn y môr. Mae'r môr o lliw sylweddol fwy tywyll. Mae arwynebau fwy tywyll yn amsugno mwy o gres. Felly, pan mae iâ gwyn efo adlewyrchiad uchel yn toddi a môr mwy tywyll yn cymryd ei lle, bydd yna mwy o wres yn cael ei cynyddu. Dyn ni'n galw hyn yn albedo. Dyn ni'n poeni'n fawr am petawn ni yn cyrraedd lefelau trothwy. A hyn yn bennaf yw'r pryder mawr i gwyddonwyr ar hyn o bryd, sef bod ni ar fin cyrraedd pwynt lle dyn ni'n mynd i gael adborth cadarnhaol yn cyflymu y proses o newid hinsawdd. Er enghraifft, os edrychwn ni ar ffotograff yma, un ardal o bryder mawr yw nwy arall o'r enw methane. Mae methane wedi cael ei storio yn y pyrmarhew yn ardaloedd y tundra a mannau Arctig. Pan mae wedi cael ei storio, dydy o ddim yn rhan o'r broses effaith gwydyr. Ond be mae gwyddonwyr yn poeni amdan bellach, petai tymheredd y byd yn parhau i cynyddu, fydd y pyrmarhew yn ymdoddi, gan rhyddhau methane i fewn i'r atmosffer. Be welwn ni'n fan hyn, hwn yn clip enwog o'r rhaglen David Attenborough, o gwyddonwyr yn tyllu lawr i arwyneb y rhew, ac yn tanio matchen o gwmpas y twll ac mewn fflamio, cos mae'n wneud methane fflamio. Y pryder mawr yw bod methane 21 gwaith yn pwerus fel nwy tŷ gwydyr na charbon dioxide. So felly, yn fan hyn, mae yna bryder mawr am adborth cadarnhaol. Sef, cynnydd mewn tymheredd, yn ymdoddi'r rhew ac yn rhyddhau methane, sydd yn gryfach na carbon dioxide ac yn cynyddu'r effaith i gwydyr a bod tymhereddau yn parhau i cynyddu. Felly, os edrychwch chi ar un o'r mannau pwysig iawn, fe welwch chi yn fan hyn y lefelau trothwy mae gwyddonwyr yn poeni amdan. Fe welwch chi hefyd goedwig glaw o'r Amazon os eithon sychach, fydd tyfiant yn lleihau, fydd yna lai o carbon dioxide yn cael ei sugno mewn, fydd yna fwy o carbon dioxide yn yr atmosffer yn cyflymu'r effaith i gwydyr. Felly, i gloi, meddyliwch am y cylch carbon fel cyfres o llifau, storfeidd, mewnbynnau ac allbynnau, a bod yna newidiadau'n digwydd i'r llifau a'r storfeidd yna. A bod gan y newidiadau yma oblygiadau sylweddol iawn i'n ffordd ni o fyw. Megis yr effaith i gwydyr yn arwain at gynhesu byd-eang gyda newid hinsawdd iddyn. Diolch yn fawr.